Tulai khawvel khawsakna hma a sawn hrat em em a, hun hi tangka a nih ti hi ei hang hmang ṭan mek a nih. Hun hmang thiem thiem le mi taimahai chu hung changkang pei an ta. Hun hmang thiem lo le mi thabohai ta ding chun harsatna an nei tul tul ding a nih. Tuta ṭuma ei content ding hi talent ṭha tak nei, muol khawpui mi ngat ei hang suklang nawk ding a ni aw. Tuhin Pi Thangzingpui Hrangngul a campus-a ka um mek a, hi lai an compound a hi a lien tham a, chun ama hi talent ṭha tak nei a ni leiin chu a talent chu hmang ṭangkaiin vawk a vai a. Ama hi mi taima tak a ni tawp el a nih. Chun Parbung nunghak a ni leiin hi pasal a nei hma ka zuk tina a nih. Parbung nunghak muol khawpuiin kan nei hi kan lawm hle a nih ti kha ka hang suklang nawk ni sien. Sakhaw mi indik tak, insung hmangai taka enkawlna sinthaw a nih Pi Thangzingpui hi. Hi ei hang hmu lai mek a vawk vaia inthawk hin a insung hin ṭangkaina tam tak a nei a. Chu el khela kohran sunga bituk te tehai dam, thawlawm dang danghai khawm kha sawk zangkhaitu takin a ṭhang bawk a nih. Hieng anga nupui fel hi ngaisang a um a, a vawk vaihai le a sinthaw danhai a highlight ti ngei ti ei suklangna ei hung nei ding a nih. Hi ama hi Pi Thangzingpui a na, hi hi vawk hi vai thei em em el a. A vawk vai hi tuhin pui pahni hi an tia hi, a tehai khawm hi an ṭha thei khawp el, zawr thei an ni ta. A kut hi a thlum em em el a. Tuta ṭum chau hi ni naw a, hun iemani chen a inthawkin hieng hin in kuoma fai deuin vawk hi a lo vai ṭan a. A in khawm hi a fai khawp el. A rim khawm a se naw. Chun a vawk chi hi ieng ang am a ni nakie le ama inthawkin hang bel chieng ei ta, ieng ang vawk am a vaihai hi an len thei khawp el hi. Ka lien hle ka tia chu, ka pum nekin a lien lem a nih a vawkhai hi. Hi. A tehai hi, hi thla iengzam an ni ta? 35. An len ṭha thei khawp el hi, thla hni la tling naw a. Chu i zawr ding ni sien khu iengzat am i pek ding pakhat hi? 6000 maw? A pui man le a chal man hi a ṭhen chun an suk danglam a. Danglam chuong lo maw? A naw le a vawk hi ieng ang, ieng vawk chi? A breed hi a ṭha chi an na hi. Fun iengzat chen am an ni thei ding maw? Tuta i vaihai hi, hienghai hi. Tuta tena i mekhai hi. Thla iengzam a mi man ni ta ding? Hi hai hi. Kum 2 la tling lo ni. Nikum. Nikum March la a ei pe hai kha. Ka vawk pui te hai kha ka. Ka vai a na maw. Thla 9 an inrai a, te voi khat an nei a. Chu hnunga, thla 2 hnunga an rai nawk a, he voi hin te. An ti ngan thawk in a pui hai hi. February. An lien ṭha thei khawp el a nih vawk hi. Dung chen vang vang an nih. Hun sawt naw te vawk te thla 2 a inthawkin an zawr ding a na. Kha te hai kha. An ṭha thei khawp el a, la tu hai khawmin sir naw ti ni u. Cheng 6000 an na, a chi hi ṭha a, breed a ṭha bawk a. Breed ṭha chi ni lei hin. Vawk te ti thei chun lo booking thei khawm ning a ti maw. Muolhoi a hieng ang vawk chi ṭha hi a tam naw khawp el. Duthusam deu a vai a ni bawk leiin a te khawm an ṭha. Chun saw lai sawn an rai. Aw. Iron kan pek bawk a maw. Aw, aw. A course. An zo vawng an ta. Voi li. Voi li sung kan zet sung an ta. Iron kan pek a maw. Kan ṭha khawm an ṭha a. Tin ṭha naw khawm an hrietna ka thei za run tu chen hin naw. Aw. Ṭha sung an ta. A ṭha lawmum. Saw lai sawn room danga sawn an rai lai um a. An te vang vang lang en nawk ei tih. Telephone rate a ni ding. A tlangpui an inte hi te, iengzam an inte tlangpui? An voi khat intetna pariet. Chu hi hi van un chu voi khatna khawm hun 10 an ti a maw. Na chu a voi hnina hin pariet vel vel an ti maw. A naw le a bu intek dan tlangpui hi mi zuk hril pek ta. Vawk bu sung pangngaiin kan sung a, na bu ai chun. Chakawt kan sung sa pek bawk a. Chu te ka vai pik pik kan chakawt bawk a. Insunga vai el thei khawm ning an tih. An ṭha thei khawp el. Mihriem an ngam bawk a. Thla 2 la tling lo ding chun a te hai khawm hi an len thei khawp el. Thla 1 le ni 3. Aw. Chu. An lien, an lien, an Vawk chi ṭha dit hai chun an rang thei anga ngaiven chu la tih. Tu khawmin iemani zat booking a um ta an ti a. Chuleiin a vel vel nei lang suk lang ni raw se. Tuhin tui an siltir ding ni awm tak lo en ei tih. A changpunun tui hang insiltir chu inhawi a ti e. Ran hi an mak ve khawp el. Dut an hriet a, an insek thei ve bawk a. An naw Pi Thangzingpui. Dut hi an hriet em em el a nih. An inṭhang ding chun dut thiem a ngai a. Hieng ang hin ṭha deuin a changpunu hin a treatment a nih. A te hai mawl hin ni thafan an um.